myit hkrum ai kun, asak gaw naw kaji ai, 89 sha naw re. 89, 89 hta shata manga kru rai sai. Ya, 90 ning du na, n na sai i. Shata manga kru lam rai jang, 18 August, 18 August rai jang, ngai 90 ning de shang sai. Grai bai kaji mat wa na hku rai sai. Yawng hpe e, Merry Christmas ngu na shakram, kabu gara shakram dat ai law, dai ni nang kaw du dung nga ai, kahpu kanau, kanau kana ni, kashu kasha ni hte sumtsan de nga nga ai, nsen kaw na masha mung mu lu na re, rai tim, ani anawn n hkrum tsup lu ai rai tim, Karai Kasang a chyeju majaw, dai ni na aten hta anhte ndai technology grai rawt tsaw wa ai majaw, anhte shaga lu, hkrum lu ai ram ni grai nga, masha n mu ting nsen na lu ai, masha hkum hpe mung mu, nsen hpe mung na re lam ni mung lu ai, anhte. Dai re majaw gaw, dai ni kabu gara ai Christmas rai sai. Rai gaw, ngai tsun mayu ai hta, zet let, zet tsang, kung kyang, awng dang, dai hpe matsing ga. Zet let, zet tsang, kung kyang, awng dang, ngang kang du yang rai sai. Yu sai kun? Zet let, zet tsang, kung kyang, awng dang. Galoi n hten run sai, dinggrin rai sai. Zet ai let ai, kung ai kyang ai, awng dang ai, ngang kang ai, grin ai, ndai gaw, zet ai, let ai ngu ai hpa baw rai. Zet ai, let ai ngu ai, jin langai mi nga ai, ndai, nye gunru gunsa yu hkrat wa ai kaw nna, machyoi machye ni hta galu kaba kung kyang wa ai hta hkan nna, ma ni kaw na hkawt zet let ai kashu kasha ni nga ai, ma prat kaw na kung kyang ai ni nga ai, sharin n ra, kaga mi n ra, lagat hkawm ai, gumhtawn gumtsap hkawm ai, ma prat kaw na dai hku sa nga ai. Majoi mi dung chyu dung nga chyu nga re hpe, ma ndai grai myit su ai, shani tup mung n kasup ai shi, grai myit su ai, hpa baw shi hpe rem na matu n yak n hkak ga ai nga, shum kabu. Ma ngu gaw kasup ra ai, zet ra ai, let ra ai, shi a machye machyang yawng hpe shapraw dan ra ai, ma langai mi a akyang, ngai mu chyu hpaw dan ai re, grai ma ni a lam grai chye. Ma ni masum ning re ma ni yawng grai zet grai let ai, anhte kanu kawa tai ai ni pyi n dum mu ai hpe shanhte mu ai. Masum ning hta dit bang ya ai gaw, asak gawng kung na nang yup ra gaw galai daw mat ting naw matsing ai. Dai hpe dum ga. Dai re ai majaw, dai ni anhte ma ni hpe e, shi a ahkying aten hta mu chyu jawng kaw bang ra ai, mu chyu jawng hte maren kanu kawa ni mung machye machyang hta hkum tsup nna, ma ni hpe sharin matsun, shakung, shakyang, sharawt shatsaw ra ai, ngu ai hpe ngai tsun mayu ai. Ma langai mi nye mu chyu gaw, သူငယ်ချင်းတို့ အရက်မူးတန်းကစားရအောင် sa nga. Masum ning sha naw re. သူငယ်ချင်းတို့ အရက်မူးတန်းကစားရအောင် nga. Ngai ndai kara ni yawng marawng mat ai ngu ai. Kaw, ndan nga ma gaw ngai n na yu nga. La la ta ta, la la. အရက်မူးတန်းကစားတာဆိုတာ အတွေ့အကြုံကြီးက မမြင်ဖူးဘူး။ သားသားက TV မှာ မြင်သလား။ မဟုတ်ဘူးတဲ့။ ရုပ်ရှင်ထဲမှာ မြင်သလား။ မဟုတ်ဘူး ဒါ။ ရွာထဲမှာ ကိုကိုတို့ မမတို့ အီဒင်းရဲ အရက်မူးတန်းကစားတာ မြင်သလား။ မဟုတ်ဘူး ဒါ၊ မမြင်ဘူး ဒါ။ ဒါဆို ဘယ်မှာမြင်သလဲ။ အိမ်မှာ ဒါ။ ငါ grai mau mat sai, အိမ်မှာ။ အော် အိမ်မှာ ကိုကိုတို့ဆီမှာ အပြင်က ကိုကိုတွေ ရောက်လာပြီး အရက်မူးတန်းကစားကြတာ။ မဟုတ်ဘူး ဒါ။ ဘယ်သူလဲ။ ဖေဖေ ဒါ။ ဝါ ngai n san na san tsang sai gaw, ဖေဖေ ဒါ၊ kawa re ဒါ။ Hpa baw naw re ta ngu jang, shi wa hte, shi wa, kawa wa shi na de shagu za lang na wa ai da. Wa ai hpe she kanu, မူးပြီးပြန်လာပြန်ပြီလား ngu da. Dai shaloi she kawa gaw lung wa na she shabyi htem htem, sha mashe ne, ngu na wa kanawng dat ai wa rai da. Kanu gaw ning rai galau na dai da. Kanu hkrap ai da. Dai shaloi she shi ma hkrap ai da. အမေ ngu na shi ma hkrap ai da. တိုက်၊ မင်းကိုလည်း သတ်ပလိုက်ရလို့ပဲ ngu ai da. Dai hku rai jang, shi wa hkrit nna, myi prwi gaw pru ai da, အသံမထွက်ဘူး da. အသံမထွက်ဘူး da. အသံထွက်ရင် သတ်ပလိုက် ding nga wa. Gade ram i, ya dai ma dai gaw kaba wa du hkra, masum ning re ma re majaw, kaba wa du hkra, shi a feeling i, shi hkam sha ai, shi mu mada ai, dai gaw n pru hkraw na rai nga. Si ai shani du hkra, shi dai hpe mu mat wa na. Dai shaloi gaw, shi a prat asak sa wa ai dinghku de na, shi a aten majaw ni hta hkan nna, mai kaja ai jinghku jingyu manaw manang ni hte hkrum tsup na i, anhte a makam masham hku rai jang gaw, makam masham hta ngang kang ai lam ni lu la na rai jang gaw, shi gaw mana maka hpaji lu na, shi a dinghku kaw manu dan ai masha, kasha ni hpe atsawm sha sharin lu na, kawa langai byin na hku rai nga i, ding re mu mada ai. Dai majaw, masum ning re ma ni gaw, lahkawng ning re ma hte ma n bung, mali ning manga ning re hte ma n bung ai. Masum ning ngu ai gaw, grai hkaja ai, mabyin ni yawng hpe mu ai, shi gaw grai chye mayu ai, ahtu asan i, shi shawoi n mu ga mu jang, shi grai yu ai, matsing la ai, dai zawn e galaw ai ni, shawoi n mu ga mu ai ni, dai ni hpe shi gaw grai matsing ai dai. Matsing rai jang e, shi matsing zum hting ai, masum ning rai matsing zum hting ai gaw, si ai shani du hkra matsing ai re, shi baw nu hta kraw lawang i, laswi lasa yawng gaw rawng mat ai hku rai nga. Dai majaw, anhte gaw ma ni hpe sharin ai shaloi, lahkawng ning rai gaw, n dum ai re i, shi kaba wa ai hte hpa hte rai jang, n chye n chyang ai hte, masum ning re ai gaw, grai chye chyang mayu ai, mu mamu hpe chye mayu ai, hpa baw byin ai yawng chye mayu ai, n chye ai, n htai ai hpe shi grai, shi hpe tsun dan na ra ai ayu ai re ai. Dai majaw, anhte mu chyu jawng, nye mu chyu jawng gaw masum ning hpring ai hte ngai hkap la ai. Kaga mu chyu jawng e gaw, mali ning, manga ning n rai n hkap la ai nga i, manga ning rai jang, jawng kaba de du na rai nga. Dai majaw, masum ning re ma ni hpe ngai hkap la ai, mali ning re ma ni hpe hkap la ai. Mali ning re ma ni hpe rai jang gaw, mu chyu hpe sharin ai zawn, wora masum ning hte sharin ai zawn n mai sharin ai, shi a sharin matsun ai, tsun shaga ai ga ni kaw na hkawt shai ra sai. Dai hku rai jang, shi hpe gaw laika htaw, manga ning rai jawng kaba de du na re ai majaw, dai hte dep lu na, wora de masha law law hte kanawn na, sarama ni hte kanawn mazum wa na, dai zawn re, dai ni hpe bai matsun madun nna shaman shakyang ya, manang wa laika buk tawn da n mai hta la, manang wa ball pen n mai hta la ai lu, n hpyi ai n mai hta la, lang na yaw ngu yang, n law n nga jang n mai hta la, dai nang lagu ai hte maren sha re, shi myi npu madu a npu na lagu la ai hte maren lagut re, dai baw n galaw mai. ကျွန်တော် သုံးမယ်နော်၊ ရတယ်၊ သုံးပါ. Dai rai jang nang lang la, n san ai n mai. Ke, dai ni yawng tsun dan ai shanhte hpe sarama ni du jang, hkap tau la chye ra. Dai hku rai jang, kashun kashe law, sarama ni sa jang, ngai she, shi she nga hkra tau la chye ra, i, sarama ni, dung nga jang, dung ra, nang de kasup, de ra de kasup, n mai galaw ai. Dai ni yawng kup kup tsup tsup sharin ai. Nye machyu ma ni, sarama ni hte dung shaga sai kaw na, n shamu sai, n kasup sai, madat ai. Sarama ni mung ngai tsun da ai, jahkring hkring ga sa san u yaw, ma langai ngai hpe shaga la, jahkring hkring san u, mahkawn hkawn na aten dat yang ma hpe shaga la, nang mahkawn ai madat mayu ai, ngu ai gaw, i myawk na, n-gun ban ya na, n gwi ai hpe gwi hkra di, taw re wa, ngu i, n pyaw timung, jashut mahkawn timung, tsi taw re wa, ngu i, nau hkra su di hte kau ang su, i, dai baw ni, i, psycho le, child psychology nga, ma ni hpe sharin ai myit masa hpaji nga, i, dai hpe anhte yawng kanu kawa tai ai ni, dai baw laika ma hti ga, laili laika ga baw re ai majaw, dai baw laika ma hti ga. Dai hti yang e, anhte bai lu la na, laika kaw na lu la na gaw, zet na, tsang na, kung na, kyang na, i, dai ni yawng anhte lu la na re. Zet tsang kung kyang, ngang kang awng dang sai. Dai awng dang ai lam gaw, ma prat kaw zet let zet tsang kung kyang ai lam hpe nang sharin da ai gaw, kaba wa ai kaw du hkra rai na re. Dai shaloi, dai ni anhte amyu sha, anhte kashu kasha ni hpe, dai aten kaw na sharin ya rai yang ya, anhte hpawt ni hpa ni na matu hpa n tsang nga sai. Shi na shi mu wa ai, chye wa ai ningmu ni hta, dai zawn ai wa re ai, dai majaw, dai ni laili laika dum ngu ai hpaw dat ai. Laili, hpa hpe tsun mayu ai rai, laili. Dum ai hkun chye ai hkun i, byin lai mat wa ai mabyin, hkrum lai mat wa ai mahkrum madup, machye machyang, ji woi ji wan e num htet ai machye machyang ga ni, galaw mat wa ai magam bungli ni, lai sai aten i byin mat wa ai mahkra hpe i, past period i lai mat wa sai aten hta, anhte kajum kaji ni, anhte hpe woi shakung wa ai ni, gara hku re ai ngu yang, dai ni prat madang hta anhte mu lu ai re. Dai ni anhte prat madang hta, anhte a shamu shamawt hte, anhte a matsun maroi hte, anhte shading sharai ai lam hte yu dat yang, hpawt ni hpawt tin, mungkan ndai htum yang htum, anhte a amyu gaw n htum mat na, n mat mat na, ngang na, kang na, grin na rai sai. Nang kanu, nang kawa tsang n ra sai. Na matu mung shi gaw, na shingkang, na a n-gun, na a atsam langai byin na re. Dai byin na ra ai. Dai majaw gaw, zet tsang, zet let, kung kyang, awng dang, ngang grin na lam hta e, zet na let na, zet na tsang na, kung na kyang na, mai hta zet let sai. Zet tsang ai, zet tsang na, dung chyu dung nga shangun ai baw n re, ma ni hpe shangun ra, shamu shamawt shangun ra, dai majaw, mu chyaw jawng hta, 3000 mi shanhte hpe ga tsun shaga ngu jang, break jaw dat ai. Break jaw dat ai. Minit 10 ram break jaw. Kagat mi kagat gumjawt, mi gumjawt, shingtawt mi shingtawt htung ai, sup pa kaw ai wat, lung jawn na, goi wat na zawn re ni, lung noi na zawn re ni, dai zawn re ni galaw da ya. Lut lut lat lat, shanhte di hkrat yang, machyi na ra ai ngu na, zaibru chyawm ai gaw, tsawmra mi, nep tawn da ya, di hkrat tim, machyi na matu. Dai kaw e shaman shakyang ya, ndai ram sha law ai hpun pyen, dai kaw e, jum tek na, hpaji sha re kaw, lung na hkawm shangun ai. Sumri langai sha re kaw, gang, shi na shi gang, goi wat ai baw, dai baw ni galaw shangun ai. Goi wat kaw marai lahkawng dung, marai lahkawng kanawng ya i, kanawng mung, ngai she dung na nang chyu kanawng gaw dai baw n re, kai, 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 nanhte mali ngut sai, dai ya wora mali bai, dai hku rap ra ai lam hpe ma, anhte gaw madun ra, yawng hpe e, anhte hku ai, hkau ai, tsaw ai, ra ai, ngu ai lai ladat ni yawng gaw, mu chyu jawng prat gaw anhte sharin ra. Ya dai ni anhte gaw mu chyu jawng de shabrai law law jaw ra ai ni grai nga. Ngai gaw mun manga sha re, marai ngai mi mun manga, anhte hpung kaw mu galaw ai i ni hpe gaw ngai ma lahkawng rai, langai mi hpe free jaw ai, langai sha rai yang ngai half sha jaw ai. I, dai zawn re na ngai karum ai i, anhte amyu sha ni nau n sa ai, nye mu chyu gaw. Gorkha ni grai law ma ai, Mawa kasha ni grai law ma ai. Le le gung de na Mawa Hkrian n re yaw, Mawa Buddha grai sa ma ai. Anhte Jinghpaw sha ni, ngai grai lakawn mayu ai, yawng byin mai yang gaw Jinghpaw sha ni hpe grai sa shagun mi n sa. Mun manga hpe grai law dum ai kun gaw n chye le i, rai timung ngai hpe sa bawng yang ngai lajang ya. Sa bawng ai gaw n nga le i, n nga yang gaw, e, nanhte Jinghpaw sha ni hpe gaw ngai free jaw na sa rit ngu gaw, n htuk bat sai gaw i, n jaw gaw, dai rai yang gaw ngai mu chyu saraba n rai sai. လူမျိုးရေး တစ်ဖက်စွန်းဝါဒီသမား rai bat sai gaw, e, dai re jahtuk ra ai lam ni nga ai. Dai majaw, tsawra ai ni e, zet let, zet tsang, gung kyang, ngang kang, padang dip lu na lam, dai hta shakut ga, ngu mayu ai. Zet na, ma ni gaw ဗီဇ ji, ji nnan zet ai, san ai, dai baw ni nga ai. Shi na shi gung kyang ai lam ni ma nga ai, ma prat hta na gung kyang ai lam, dai hpe e shangang shakang shagrin ya ra, ga zawn gumhtawn ai hta grai byin ai kun yu, dai shaloi shi kaba wa yang, ram prat, junior, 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 senior prat du yang shi hpe ginsup ai pa de, shi hpe e shading la yang, anhte a Jinghpaw Myen mungdan hta na world champion ni gaw anhte kaw na hkrai re na hku ma n rai i? World champion du, ya anhte world champion n nga. Myitung naw, nawhpa ha, shingpui gam, masum gaw long distance i, mita 1500, 15000, e, dan re na marathon gaw lu ma ai. Lu ma yang, anhte ba hkam ai majaw, anhte Jinghpaw ma ni gaw, dai hpe long distance runner ni hpe i, athletes ni hpe law law shaprat ya ra hku rai nga. E, dai kaw na dai hku shaprat dat rai jang he, shanhte gung kyang mat wa jang, ginsup ai kaw mung myit masin marai n rawng jang, a laga re ai, dai majaw anhte ကိုယ်လက်ကြံ့ခိုင်ရေး၊ ခန္ဓာ၊ စိတ်၊ ဝိညာဉ်၊ ဝိညာဉ် nga jang, anhte gaw makam sha shadu ai. N re, shi a myit jasat, kraw kata kaw na myit ai jasat ai lam gaw ဝိညာဉ် rai nga i, anhte mu mada, rai timung rawng nga lu ai. E, dai hpe anhte gaw mai kaja ai hku na, madi shadaw ya na, malu masha ni tsawm sha jaw na, diet, ya ndai zet let gung kyang magam latwi lup ngan hta number one, diet, malu masha re. Malu masha hta hkrat sum ai law law re. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni malu masha hta hkrat sum ai ngu yang, madi shadaw ai lawm na kun, ninghkap na kun gaw n chye le i? E, dai hpe ngai mu wa ai. Dai hpe ngai mu wa ai. Dai majaw, grai myit n pyaw ai. E, lu sha ai, tsa pyi lu ai, tsa hpa lu ai. Dai kaw na jan nna gaw, nang hkra lu wa ai. Nang hkra lu wa ai kaw na gaw, lauhku bai lu wa sa. Lauhku lu wa ai kaw na, hpa bai lu wa ai. Eh, foreign ram she hkrak ai, ai. Kalin mi sen ni nga kun, mun gade nga kun nga, dai bai lu sai. Kai, lahpawt mi mun manga sha re ngu gaw, lahpawt mi bai palin mi lu, shana mi bai palin mi lu, kalang du sa. Gumhpraw tam ai shi n re le. Kanu yan kawa gaw lat manu mana salu she salat hte hpri, nye kashu kasha ni jawng lung na matu, nye kashu kasha ni bu hpun na matu, nye kashu kasha ni ring chying na matu, grai shakut ai. Rai tim, anhte kasha ni hpe mi kaji kaw na bang ya dat ai n-gun atsam gawng kya ai majaw, dai zawn e gunglau ai de law ai. Bai na ya gaw, sumprat dai law ai. Sumprat ngu gaw chye na re. Hpun langai mi hpe ye yang dai kaw, sumprat dawk na dai sumprat hpe dit dat yang, ga loi kapran loi, sumprat. Sumprat dat dai grai law. Hpa majaw law ai kun ngu ngai myit ai. Dai rai yang, mungkan ntsa hta, dai ni mungkan de hkum shadawn, Myen mung kata hta, myi bung yu dat u, tsit lali tsawm htap nga ai, bum ni, hka shi hka yan, hka kaji hka kaba ni, grai nga, anhte mungdan gaw, nhprang sut rai hpan 13 pru ai chye i, gara kaw hpa baw pru ai ngai chye, n tsun ai. Tsun yang e, n mai ai, kadai hpe n tsun ai. Ngai hpe lama nhpan sha ra, maigan hte matut nna, nang ma mun sen tsa lam lu, anhte ma lu rai ga ni e, lama sa nga ting ai shabyi byi ya na, kaja wa ngai htum na, kaja wa ngai htwi na, ngai n galaw. Hpa majaw, nye na matu chyu sha n rai. Wunpawng mungdan ngu ai gaw, dai ni nsa n hti na hkrung nga wa na matu mung re. Hpawt ni hpawt na shangai wa na matu, dai wa na matu mung re. Hpawt hpra ni anhte kasha ni shangai ai kashu, kashu ni shangai ai shusha, shusha ni shangai ai shushi. Prat ni hte prat ni, ban ni hte ban, amyu sha ni a matu jaw tawn ai lamu ga she re. Ndai lamu ga anhte gasat gala na lu ai ma n re. Dai chye ga, kadai gam jaw na lu ai ma n re. Kadai daw jaw na lu ai ma n re. Dai ma matsing ga, sinpraw de na, htingbu ni daw jaw gam jaw lamu ga n re. Sinna de na ni daw jaw ai gam jaw lamu ga n re. Dingdung de Tibet ni nga ma ai. Tibet ni daw jaw ai lamu ga ma n re. Le, lawu maga de na ni daw jaw ai ma n re. Kadai daw jaw ai ma n re. Gade a npoi mung n taw ai amyu. We are no man's man. We are born fighters. We are also peacemakers. Yawng chye na na re. Gade a mayam n re, kadai up ai hpe anhte n hkam ai. Gumchying gumsa prat, du magam ni up. Dai kaw na gumrawng gumtsa ngu a anhte kaw, du sarang ni up wa. Hpa majaw, gumchying gumsa du wa a aru arat ni mung, wora kahtawng, lera kahtawng gaw ningbaw ningla tai taw nga. Dai ni yawng bai pawng hkawm yang, dai ni a lam hta shanhte hpe shaga la na, bawng ban na galaw galaw re. Dai majaw, gumchying gumsa, သက်ဦးစံပိုင်ခေတ် ကို gasat na lu ai n re, shi a machye machyang hte hkan nna dai ni, federal democracy, dai ni, anhte Wunpawng ni yawng a shawng e lang ai dai se. Anhte ningshawng ni re, federal, shawa hpe e mada ai, gaidaw gaida jahkrai n mai ni hpe mada, gaida jan yi hkyen, hpun lang ya na kadai n nga, hpun krum ya na kadai n nga, yi wa ginsum gap ya na kadai n nga, kadai galaw, mare salang wa, shi ndau dat yang, yawng shi nta na, shi nta na pru sa wa. Saw dai gaw, sa galaw, gaida jan shadu kajawng jaw na n nga, mare kaw na nu num ni shadu kajawng na gun sa na htaw, yi kaw sa hkam jaw ai. Dai zawn re myit gaw, anhte kaw moi, laika pyi n chye, karing karang, tik katak naw rai nga kaw na, anhte myit dai rawng na kaba wa ai amyu ni rai ga. Dai ni, hpa majaw dinghkrai chyu myit wa ai rai, hpa majaw tinggyeng chyu galaw wa ai rai. Ngai lu ai gaw, mungdan a matu n lawm sani? Ngai lu ai gaw, amyu sha sharawt na n lawm sai i? Ngai lu ai gaw, jahkrai ni na matu n lawm ai i? Ngai lu gaw matlan matsawn up baw kaba ba rai i, i ngu tim, n chye htan re ni na matu n lawm a ni? Ngai lu ai gaw kanu kawa n lu jahkrai ni le?